Araçlarda bulunan yağ pompası motor yağını motorun hayati organlarına ulaştırmakla görevli olan parçadır. Yağ pompasının düzgün çalışmaması durumunda motor içerisinde düzgün bir yağlama gerçekleşmeyeceği için aracımızın motorundaki hayati parçalarda aşınmalar meydana gelecektir ve bunların onarım maliyetleri çok yüksektir. Yağ pompasının arıza yapmasının belirtilerinin en başında kadranımızda bulunan şu yağ lambasının geç sönmesi ya da aracı çalıştırdıktan sonra halen yanmaya devam etmesi yağ pompamızda arıza olduğu ihtimalini bizlere gösteriyor arkadaşlar. Sizin de aracınızda bahsettiğimiz problemler varsa özellikle yağ pompasını kontrol etmeniz lehinize olacaktır. Biliniz ki insanda kalbin işlevi neyse araçta yağ pompası da aynıdır.